Jardinage et plantes, un plaisir partagé. Bonjour, et bienvenue sur ma chaîne. Dans cette vidéo, je vais vous parler des vertus extraordinaires du cassis. Rib nigrum. Originaire des régions nordiques, le cassis, à l'état sauvage, hante les bois humides, les haies, les marécages, les fonds de vallée jusqu'à 2000 mètres. Mais le cassis est rare à l'état spontané. Il est cultivé pour ses fruits dans plusieurs contrées en France, Ardennes, Meuse, Meurthe-et-Moselle, Alsace-Lorraine, Dauphiné et surtout Bourgogne. On le trouve également en Europe depuis la Grande-Bretagne jusqu'en Mandchourie et en Arménie, Sibérie, Daouri. On en a utilisé les feuilles, les fruits et leur jus. Le jus est un bon stimulant de l'appétit comme de la digestion et on l'employait contre les inflammations gastro-intestinales chroniques, la constipation, le scorbut. Pour sa teneur en vitamine C, le jus était recommandé, en boisson chaude, lors de grippe. Traditionnellement utilisé pour faciliter l'élimination rénale de l'eau, les feuilles et les sommités sont données pour antirhumatismal, diurétique et anti-inflammatoire. On les a utilisées dans les manifestations articulaires douloureuses, les tendinites et les foulures. Toniques, astringentes et sudorifiques, elles ont été administrées lors des fièvres éruptives et contre la fatigue générale. Le cassis est un facteur de longévité et de lutte contre le vieillissement. Les bourgeons, pris en macérat glycériné, augmentent les réactions immunitaires. Le cassis agit également dans les troubles circulatoires d'origine veineuse, fragilité des petits vaisseaux de la peau, jambes lourdes ou hémorroïdes. Les baies sèches décoctées agissent contre les inflammations buccales en gargarisme. Les baies de cassis sont utilisées principalement dans les confitures, les sirops, les sorbets, une liqueur traditionnelle bien connue, la crème de cassis. Les feuilles teignent en jaune et les fruits en bleu. Pour recevoir mes prochaines vidéos, veuillez s'abonner à la chaîne. Tout simplement en cliquant sur le bouton rouge s'abonner, puis sur la petite cloche.